Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。では早速聞いてみましょう。What is the topic for today? Okay, I think this one is a very, very important one. I know I haven't covered it yet. It's one of the most important things that you guys can learn in drawing, which is how to hold a pencil. はい。今日は一番大事なことじゃないかなってキー先生が思っていることについてお話しします。鉛筆の持ち方だそうです。Okay, so the question is, how do you hold a pencil? Okay. Do you hold the pencil the same way as when you're writing? はい。で、皆さんにお聞きしたいのが、どんな風に鉛筆を持って書いてますかっていうことなんですけれども、文字を書くときと同じように書いて、持って書いてらっしゃる方、どれくらいいらっしゃるでしょうか？ But what you do not want to do, you don't want to, you don't want to hold it too tightly. You don't want to strangle your pencil, like you try to kill it or something like that. You just want to let it like rest in your hand like that. Actually, if you do like that, it should fall out. Actually. はい。まあ、鉛筆の持ち方いろいろあると思うんですけれども、一番大事なことが何かっていうと、あんまりギュッと持たないっていうことだと思うんですね。もうこういうふうにあんまり強く持つと、ちょっとこう、ギー先生冗談で、締め殺してるのかって言ってましたけれども、そんなふうに強く持つんではなくって、ちょっとこう、傾けたら鉛筆が落ちてしまうくらいの、まあ、極端に言えばそれくらいの、リラックスした感じで鉛筆を持っていただきたいと思ってます。Okay. So, actually, for a long time, I confess, actually, I used to hold the pencil like that. And sometimes I do, and I'll say when I do. But typically, usually 80 to 90% of the time, when I'm first laying out the figure, I hold it in this position. Meaning, when I draw this way, I have to draw with my entire arm. はい。キー先生も書き始めたばっかりの時は、鉛筆の持ち方、字を書く時と同じような感じで持ってたんですけれども、現在では80から 90% の割合で、下から持つ持ち方に変えてるそうです。もう、もちろんね、こういうふうに書きたいなって思う時も少しはありますので、それは持ち帰るんですけれども、なんで下から持つ持ち方に変えたかっていうと、これは絵を描く時に腕全体を使って描きたいなと思ったからです。Right. So actually, I'll go to my paper just for a little bit, and then I'll talk some more in は a い。second. ね、ちょっと紙の上で書くところをご覧ください。Right. So typically, you know what? Actually, maybe it's a good time to warm up a little bit for myself. So one of my old favorite warm ups is like to fill the paper like with like spheres, like so, like this, right? はい。でちょっとね、ここで、So it's a little 先生のウォームアップをご覧いただきたいと思うんですけれども、こういうふうに丸をいっぱいいっぱい書いていきます。I'll try to draw a little bit darker. I'm sorry, because all right, I'm drawing a little bit darker so you guys can see. But typically, when you first do this, they should be light like so, like this one here. はい。で、ウォームアップなんですけれども、今ね、これちょっと画面になかなか映らないので、濃く書いていますけれども、書くと、ウォームアップを本当に自分が紙の上でするときには、ごくごく薄く軽く力を入れないようにして書いてます。一番最初の丸の、薄くて見えないな、くらいの、そんな感じの、薄さで書いてます。Because you guys, you don't want to commit your lines so hard and early just yet. I mean, this is a build up process. So you want to like gently just kiss the paper gently. Okay, but again, I'm sorry for clarity. I'll press down a little bit more so you guys can see here like that. はい。もう最初はね、紙の上にもうちょっとキスするぐらいの軽い感じで書いてます。一番最初の一本のラインで、ここで決めてやるっていう線は書いてないんですね。だんだん丸が浮かび上がってくるような、そんな感じでですね、くるくるって同じところを回しながら、だんだん丸が浮かび上がってくるような感じでやっています。Okay. Another thing. So you see this action? So I'm drawing with my entire arm right now, right? So from all the way up to like where the shoulder is, right? The entire arm is moving. So I'm getting this nice, this almost like I'm skating around it, right? So I get this whole
It's kind で of どのくらい軽く書いてるかっていう、線の結果のところだけじゃなくって、手の動かし方も見てもらいたいなって思ってます。肩から全部を腕を動かすような感じで、紙の上でスケートをするような、そんな雰囲気で書いてます。okay. You guys might have heard of this principle, the three types of lines the three types of lines you'll have when you're drawing. You have like a C or an S or an I, basically, right? で皆さん、線の種類には C 曲線、S 曲線、I の直線というこの3種類があるよっていうのをどっかで聞いたことがおありなんじゃないでしょうか。Yeah. So, but you notice, in order to make that line, we have to have like a very broad stroke. Whether I'm doing like an S curve here, like that, the C curve here, or kind of like an I. Another thing, you notice the I is slightly curved, right? I don't just go like straight down like that, but it's got like a little bit of a curve to it. で、この CSI の線を練習するときっていうのも、やっぱり長い線で書いてもらいたいんですよね。で、CSI って今書きましたけれども、I って言っても、その直線って呼んでますけれども、本当に定規で測ってるのはまっすぐの直線ではなくて、やっぱり人間を描くとき、あるいは自然界にあるものを描くときに使う線なので、少しカーブがかかっていたりします。I'll give another just bit of advice about how I'm holding this. Another thing, so I said I'm holding it between these two fingers. Like you see, like I have my thumb here, and my middle finger is here, supporting it like that. And then what I do is on the paper, I rest my fingernail on the page, so almost like a I don't know, like a cantilever or something like that. And then I put this finger here, and I can adjust the pressure by pressing down on it. So if I press down like a little bit harder, I can get this line. I press down like gently, so I make that bigger. Excuse me. I get this kind of line. So pretty much, so this helps adjust the pressure in terms of how much I push down, and of course, the angle of my hand, But these are the two holding, and then again, my fingernail is actually, that's the foundation. That's what helps keep it steady. You don't want to do it this way, like your entire hand is off and like you're drawing like that. Like you see how funky that looks, right? Because I didn't have any support for it. So the reason why these circles here seem to be a little bit more balanced is because I had a foundation balance here with this middle finger. はい。で、今、もう一個、持ち方といいますか、キー先生が普段しているよっていう書き方なんですけれども、親指と中指でですね、2つの指で挟みます。そしてこの中指の爪が紙に当たるような感じですね。で、人差し指で鉛筆の芯のところを少し押してあげる。で、押してあげる時の圧力のかかり方で濃くなったり、薄くなったりするっていう書き方でした。で、ここがですね、ちょっと持ち方が極端に立ってしまうと、今矢印で書いたようなね、細い線になってしまうので、そうじゃなくって、鉛筆を人差し指で押してあげた圧力で調整しながら書いてあげる。この書き方も練習してみてください。Now I can hold. Let's get a fresh page here. Let me go back. I use this one. So now I'm holding it like it looks like in a writing kind of style, right? This is when someone is writing, they'll write. Okay. Writing. ちょっと今字を書くような持ち方にしてます。So what's happening? I'm writing. I want a very specific. I'm making very specific lines here, like A, B, C, E, U, or whatever. So like, where is the pressure now? The pressure is really like on here, because I need this to stabilize. Because I'm making the lines with my fingers here. Right. で、ABC とか IUAO とかって書こうと思うと、この、狙ったところに狙った線が引きますよね。で、どこに紙がついてるかっていうと、なんて言うんでしょうね。手のひらの横っ腹っていうんですかね。ここのところが紙についてて、ここで支えながら、指で鉛筆を動かしてる。そんな感じです。But that's for writing. That's not for drawing, because in drawing, you really want like a relaxed and smooth process. Now, I'm holding it this way, but okay. Basically, like I said, I'm holding it very light. See, it's going to fall out, right? Okay. But I want to do the same thing. Same thing. I'm using my entire arm. Okay.
で、まあ、持ち方を変えないで、ギュッて持つんではなくって、ゆるーく持つこと、そして、絵を描くときに、この腕を全部動かすこと。この3つに気をつけるとですね、リラックスしてスムーズなラインになっていきます。Okay. Now, this bottom part of my hand is touching the paper, but I'm not pressing into it. It's just gentle because I need this skating kind of motion and feeling. If I press down like that, it's not going to be good, obviously. そうですね。で、指先で描くのではなくって、こう手全体、腕全体を動かして、スケートするような感じで描いてますね。で、そうしないと、こう、指先だけでキュッキュッキュッって描いてしまうと、やっぱり線がこう決まったところに行ってしまうと言いますか、リラックスしたスムーズなラインにはならなくなってしまいます。So, on one end, I said, okay, whether you hold it this position, right? Or if you hold it in this position, it doesn't really matter. The most important thing is that when you're first drawing, you're drawing your figure. You want to have this skating kind of motion. You want your lines. It's like, okay, that's kind of, this still showing up. Yeah, you want your lines to be loose. There's just a little stick figure here. But yeah, you're not going to get that drawing. I'm holding it tight now. I'm not going to get that holding it like this. Yeah. 大事なことは、こう、スムーズにスケートするような、そんなフィーリングで、なんていうんでしょうかね、ラフな線が引けるっていう、その状態が大切なんですね。鉛筆の持ち方そのものっていうよりは、自分がリラックスして自由な線が引ける状態の線の引き方を習得していただきたいと思っています。字を書くときと同じような狙ったところに線を引くっていうのではなくって、こう今ね、キー先生が右の方に書きましたけれども、こう楽な感じで、ラフな人体が書ける書き方をお勧めします。So my drawing classes, sometimes, or some people who are very like new to drawing, and then like I open up like my pencil kit, and then they see me drawing with pencils like this, and they go, "Oh, chichai," right? They say so tiny, and then they start making jokes. But actually, people who know how to draw well with their arm, like this is when it gets very sweet. This is the good stuff right here. ね、こうオフラインクラスでキー先生のドローイングセットを見る機会がある生徒がいらっしゃる時があるんですけれども、その時にキー先生がこんな風にね、短い鉛筆を持ってるとみんな、うわ、なんでこんな短いの持ってるんですかってびっくりすることがあるそうなんです。だけど、この書き方に慣れてくると、もうこの短い鉛筆っていうのが最高にはまってくると言いますか、もう書き味がいいんですね。でもこれが、今使ってますけれども、大のお気に入りの長さになっています。Yeah, because it's gonna force you to draw with your entire arm, basically, right? Because it's my hand right now, right? So to be honest, like all this does nothing for you. Okay, this doesn't help you draw. You're drawing with this part. Right? はい。で、なんでこの短い鉛筆がいいかっていうと、もうこの鉛筆が短いと手の中にすっぽり収まって、まるで自分の腕の一部になったみたいな感じで書けるんですね。で、長い鉛筆を持ってしまうと、この全然余分なドローイングに何の役割も果たしてくれない長いものがついてくるだけで何もいいことがないということで、こう短くなってくると、やっと自分のサイズになったなって思いながら書けるということです。Okay. Just two more things before I start to wrap up here. But one of the other things I tell my students about drawing, one of the things I really recommend to help them loosen up or not to be so super committed about their drawing is to do their figure drawing in pen. So draw with a pen because obviously there's only like one value for the ink, and so automatically it forces you to either one be very clear about what you're drawing, and then like number two, not to be so heavy-handed as you're drawing. はい。このルーズに書く
っていうことを生徒さんたちに勧めてるんですけれども、で、その中の方法の一つとして、ペンで書くといいよっていうことを勧めてる時もあります。ペンで書くと何がいいかっていうと、インクって濃くしたり薄くしたりできないんですね。インクで書くと必ず同じ濃さでどんどんラインが出てきますから、もう自動的にもう自分の線はここに引くよっていうのがクリアに決められるっていうことがいいこと。からもう一つが、濃くしたり薄くしたりして、筆圧を変えようと思わずに、いつも同じ筆圧で書いていけること。この二つがペンで書く利点だと思ってます。Yeah. So when you're drawing in pen, one thing like your lines, become a little bit, in a way, I think more confident, because you have no choice, actually. So you better be confident about what you're doing, and also nothing not to worry so much about it. Really. So here I'm just drawing like the back of somebody's torso right now, just for quick example, just a quick sketch, right? ペンはね、やり直しが効かないっていうところもありますから、ここに線をちゃんと引こうって思いながら書かないといけないっていうことはありますけれども、ある意味、そこをクリアにしましょうっていう練習でもあり、でも、やっぱりこれはクイックスケッチだから失敗してもいいよねっていうところもありっていうところだと思います。今、ラフにドローイングしてますけれども、誰かの胴体の部分を書きました。Right. So actually, I had a student who, yeah, she bought a pen, and actually, yeah, she was in one of my drawing sessions yesterday, and yeah, and when she was drawing, he was drawing like this. 昨日ドローイングのクラスがあって、その生徒さん一人がペン買いましたって言ってきたんですけれども、なんとなくこんな感じの書き方なんですよね。やってみてますけども。Do you see this? Both of these are rough, right? But this is not a great drawing, but I think this is pretty clear here, right? It's loose, but we can tell like this is somebody's back, right? Every line that I did here was a complete idea. はい。で、上に描いた絵と下に描いた絵と何が違うかっていうと、上の方が少しクリアだと思いませんか？アイデアっていうものが込められているからですの。一本ずつ引いている線の一つ一つがアイデアなんですよね。Yeah. What you want to avoid doing is like you don't want to go back and forth like a Z sort of thing. You don't want to do that. はい。で、もう一つおすすめしない線の種類っていうのがジグザグですね。Z の字を書くに行ったり来たり行ったり来たりっていう、この線もおすすめしないです。And then also, every line that you do, you want it to be a complete idea. You don't want like a whole bunch of small little like insecure ideas like that. Right? はい。で、線は一本の線引くたんびにそこには、意図があって引いているんだよっていう風に引いてもらいたいんですね。そうするとクリアなドローイングになります。何を引いてるんだかはちょっとよくわからないんだけど、なんとなくここのところにこんな感じのなんか線があるよねっていう感じのチュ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 っていう引き方では、やっぱり描いた人の意図っていうのが見た人には伝わらないと思います。So, oops, a little smudge here, sorry. But every line that I did here was a complete idea. So it's almost like I'm doing like a whole bunch of like little S curves actually. はい。で、今右側に書いてるのが、だいたいS カーブが対応されている絵なんですけれども、一本の線ごとに、ここは、背中だったり、ここは肩甲骨だったり、ここはこんな風に曲がってるだったりっていうような、意図があるんですよね。Okay. So, when you draw like with pen, again, you should be drawing, try to, when you start getting into like small details, let's say like in the eyes, or like the mouth, that's when, okay, you can start drawing with your fingers in that point. But everything else, should be, like really like larger strokes. で、ペンで描くときに、例えば目だったりとか鼻だったり唇みたいなちっちゃいところを描くときは、その短い線で描いてもいいんですけれども、その他のところはすべて長い線描くように
おすすめしてます。All right, so here I'm gonna do one with this. It's a felt pen, but it'll be okay. It's fine. はい。このマーカーですね。もうちょっと太い感じのペンに変えました。Okay. So again, these kinds of lines, right? I'm drawing with my whole arm here, like so, right? Okay. はい。すべて、こう、長い線を腕を動かしながら描いているっていうのがお分かりいただけると思います。Okay. Here's the torso. This arm is coming down like that. 胴体があって、そこの手前のところに、こう、腕がこんな感じね。Okay. ありますね。There's a leg here. Actually, you see this almost like a rhythm, like so. All right. はい。ね、こう足を描いたんですけども、ここもお互い違いのカーブが組み合わせてリズムがあると思います。Okay. And again, I'll do it over here. There's a rhythm. はい。今度反対側の足ですね。ここもリズムが感じられるような感じで、こう線を継いでいっています。Again, it's almost like I'm doing like a whole bunch of like little like S curves, pretty much. Like again, the CSI sort of thing, right? はい。大体こう S カーブが多いかなっていう感じで、人体を描くときって S カーブが多めになるかなと思っていますけれども、使っている線は基本的には CSI の長い線です。Also, when I'm feeling more confident, that's when I start making my lines a little bit more pressing like that. I know it's almost the same value, but it's different from when I do this, right? Like here in the leg, basically I'm a little bit confident, so I'm pressing down and I'm bringing that out. はい。で、最初はラフに描くときには力を抜いて、こう、ルーズに描いてるんですけども、大体こう、形が浮き上がってきて、ここのところのライン、ここいいなってなったら、そこで筆圧を上げて、こう、ギュッて強く描いてますね。Okay. So here's the knee. There's the back of the leg. 膝がありまして。Okay, I guess this person is kind of like pressing down or whatever. Like, like this is down straight. And this is coming out like that. Okay. すねがあって、足があって、で、向かって左側の足はストンって下に降りてるし、で、向かって右側の足はこう、外に出てるみたいな、そんな感じになってます。Okay. And then, I guess I have a hand coming like that. So, the head is up here. 向こう側の腕は横に出してて、顔は上を向いてる。目が上って感じですね。I'm not out here to do, because first of all, I'm doing this in felt pen, but I just want you guys to understand, the gesture here, that I'm trying to get, because we can clean this up later, and put whatever details we need to put on there later. はい。太いマーカーペンで書いてますので、ね、そんなにディテールまでは書かないし、書けないんですけれども、ジェスチャーは書き出せたかなと思っています。この人がどんな風な姿勢をとってるか、何をしようとしてるのかっていうようなところは伝わる絵になったんじゃないでしょうか。またね、ここからさらにディテールを書きたいなっていうことになったら、少しまた、画材を変えたりとか、時間をかけて書いていくということになります。Okay, I don't know, this guy is, I don't know, he's drunk or something. like, I don't know. But pretty much, we can tell, like, what the basic gesture is. Like maybe somebody has his arm here, they're falling backwards, like so, like that. これをどう解釈するかは皆さんに委ねますけど、なんかちょっとね、酔っ払ってるのかなっていう感じもしないではないですね。ちょっとこう、後ろにこう、のけ取ってるような感じの、そんな姿勢になりました。Okay. And as I always say, the most important thing, that you want to get down is the gesture, because that's what people are going to be looking at. That's what they're going to be focusing on. Really. こういう、ドローイングを描くときに一番大事なのは、ジェスチャーがちゃんと描けたかっていうことだと思います。自分が描きたかったジェスチャーが伝わるかどうかっていうことですね。で、見た人たちっていうのも、この絵面白いなって思うのは、そのジェスチャーがある絵だからこそだと思います。Okay. All right. Actually, I'll leave it at that. But again, all these
and I know this might be a very rough drawing, but I think it's a clear drawing in terms of like what's happening. You know, we know that someone is basically, you know, they're falling backwards over this way, basically. Of course, this is planted here, but this foot is lifting up. So you know, so this foot here is leaving, obviously, right? はい。で、もう、まあ、ここでやめておきますね。ラフなんだけれどもクリアな絵だと思っています。でクリアっていうのは何がクリアかっていうとジェスチャーですね。この人がこう後ろに倒れそうだ。そんなところ、瞬間だよっていうのはわかると思います。向かって左側の足がしっかり、地面についてるのに対してですね、向かって右側の足はもうこう離れそうな感じですね。こうふわっていきそうな、そんな瞬間です。Okay, so again, you know, you guys, when you draw with your entire arm. Okay, when you start getting into closer details, then you can start drawing with your wrist. Very small details. Then you can draw with your fingers. はい。では、今日のまとめなんですけども、まあ、いろんなペンがあります。そして、持ち方も何通りもあってもいいと思いますし、ただ、一つはリラックスすること、そして、腕全体で描くことが大切かなと思ってます。でも、ディテールの方に進んでですね、目の玉を描きたいとか、そういうところになったら、こう、持ち方を変えて、またちょっとこう、ディテールを描くのにふさわしい、やりやすいやり方っていうのに変えていただいたらいいと思うんですけれども、全身を捉えている間、ジェスチャーを捉えている間っていうのは、ラフな線で、こうだんだん浮かび上がってくるような感じで書いてもらえるのがコツかなと思います。Okay, so you guys, you know, go home, work on it. Hey, you know, always say for homework, you know, try this out. And if you guys, you know, want to share this online, you know, use the hashtag, you know, KIC Studio. And if I see it, I'll make a comment. はい。ぜひこのトピック面白いなって思ったら、お家でもやってみてください。そして、描けた絵は、ぜひ、ハッシュタグ KIC スタジオでシェアしてください。よろしくお願いいたします。All right. I'll see you guys next week on another video. はい。また来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。さよなら。Thank you. See you next time.